Día 42 generando dinero para mi inalcanzable. Gracias a todos por el apoyo que tuve en mis vídeos, todo lo que genero en mis vídeos, van para acciones que espero que me generen más dinero del que tengo. Y bueno, TikTok me ha dado la oportunidad de ganar dinero haciendo directos, esto es una promoción de TikTok que me toca hacer directos 3 días seguidos. Ayer hice mi primer directo y me gané 83 centavos, luego haré otro pagar más dinero. El dinero que gane por aquí lo voy a usar para invertirlo, tengo que ver formas de cómo ganar dinero para la inalcanzable, y ya con los $3 que gane aquí los usaré para invertirlos.